Аът бажынче дээрбе октаары, баг тыртары, хөглүг старттар, аас-чогаалга мөөрейлер дээш, оон өске мөөрейлерже силер бүгүдени чалап, бээр кыйгырып тур бис. База ооң-биле мудаа-дараа республиканың база алдарлыг болгаш, улустуң болгаш аныяктар аразында болза элээн билдингир «Анай-Хаак» бөлүүнүң база ыраажылары база киржир, кончуг солун концерт база болур. Республикада билдингир уран талантылыг, салым-чаяанныг оглувус Ишкин оглу баштаан база мында ыраажылар чедип келген-дир. Дыңнаңар, дыңнаңар, солагай талакы эрик дамчыдып тур. Солагай талакы эриктиң ажыл-ижи, чону, өзүп олурар чаштарывыс, силер бүгүдени чаңчылчып бар чыдар ажык-шылга ойнаалыңар деп, тыва оюннар болгаш аас-чогаал мөөрейлеринче силер бүгүдени, арат чонувусту, силерни кыйгырып чалап тур бис. Улустуң аас-чогаалындан дезилеттинип тургустунган тыва бөлүү. Улустуң хөөмейжизи Андрей Монгуш, «Анай-Хаак» бөлүүнүң ийи салгалдың ыраажызы Ишкин оглу дээш, оон-даа өске ыраажыларның база солун концерти база болур. Ынчангаш арат чонну эртежик чыглып, силер бүгүдени шөлүвүсче чалап тур бис, чонум. Кир, октаачы. Кир, октаачы. Ам эш саптар олурам. Чеме! Адыр! Фу! Чаа, бо чоок-кавының чурттакчы чону.